Khulumbaikha lukurokno. Ang koi sama hwnkha khe ani bwsai. Ani bwsai tabuk Shillong o se boarding je admission wngjak. Ang lukurokno koi sano. Chubachu rok kisa misa mano hwnwi se koi sao. Jotono no ang koi sao. Ani bwsai belai serious wng tongjak. Rang puisa rok belai kheno kwrwi tongkha. Ani je yapha tongmani ang nai tongo. Belai kheno ani sago. Ang belai kheno chukya wng tongjak tabuk. Ek sapta kai tongkha. Tabuk teisa thangnani rang rok kwrwi wng tongkha. Ang lukurok thani koi sajago. Nwng kisa chuba rwjak bai de. Bini rugi hwnkhe liver ni problem hwnwi sao doctor rok. Liver infection wngo hwnwi sao. Bohogo pura virus sap thangbai khe hwnwi sao. Doctor rok report o hwnkhe liver belai khe problem tongo hwnwi sao. Kubuti rok khai tongo hwnwi sao bohogo. Belai kheno serious wng tongjak. Sapta kaisa wngwi kha ayang Shillong o thangmani. Bo jaga twlangkha agi rok? Agi tonkha, IGM o 10 din tonkha. IGM o 10 din tonwi nogo bithi rok rohorwi charwi tonphaikha. Hwnkhe komo giya, haino hai wngo hwnkhe ba. Bairo phano twlang naisino hwnwi twlang thangkha ta. Tabuk lukuni simi chubachu mankhe sada ham. Rang ri tongkha khe doctor rok to sao, rang simi se bebostha khaidi hinwi sao. Hamano hwnwi ang bisas khaio, ani bwsaino. Tabuk rang rok se kwrwi. Lukuni simi tamo nai? Ang lukurok thani naio. Saijo, kisa misa chubanani bagwi koio ang.